degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emañ c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hirio 'm eus un emvod gant Naenor 'ba Roazhon. Mall zo warnon. Demat dit! Demat! Mont a ra mat? Ya, mont a ra. Teus 'ta? Degemer mat 'barzh an taxi. Trugarez. Neuze, lâr deomp pe anv out? Neuze, enor eo ma anv. E skolaj emaout? Ya, er pempvet klas. Er pempvet klas? Ya. Pelec'h? E er skolaj Anna Vreizh. Ah, setu. Amañ, amañ 'ba Roazhon. Ya. Ya. Lâr din pelec'h emaomp o vont hiziv? Mais mont a reomp er stad Bélangeray evit ober mell-droad. Ah, dispar! Taxi, d'an dachenn mell-droad! Bon, mont a ra mat? Ya, mont a ra. Même santout a rez yac'h, emañ d'ober mell-droad. Ya, prest on. War-bouez ar mell-droad, petra a blij dit er vuhez? Ben, plijout a ra din bah, ar sport dre vras. Giri? Plijout a ra din ober sport, ya. Plar ar sport? Peseurt sport? Bah, sportoù gant bolotennoù hag ivez a-raok 'moa graet gymnastik. Ah. Plijout a ra din ivez. Ya, gouest out d'ober troioù ivez. Ya, ya. Oh, dis, oh, matre. Graet vo un abadenn all, mais, mais n'on ket gouest. Non, non, n'on ket gouest da dreiñ aze war an daouarn. N'ouzon ket, n'ez a ket en-dro. Me zo re vlot, abs. Ma, petra vo graet neuze? Bah, mont a reomp chañs dilhad. Ah, ya. Deomp dezhi. Bon, setu, gwisket omp? Ya. Ha bremañ? Ben, mont a reomp d'en em dommañ. Allez, diskouez din. Bremañ, mont a vont da, da deskiñ dit penaos heñchañ ar volotenn, penaos lakaat an treid war ar volotenn evit... Ok. Neuze, arabat lakaat an treid e-giz-se, met e-giz-se, evit mat... Ah, evit heñchañ mat, ret eo mont... Ah, bah setu perak on nul! Ret eo ober gant ar c'hostez. Ya, setu. Ah. Ah, Hag mais setu. gellerez kontrolliñ ar volotenn a-raok bah, Penaos ober se, kontrolliñ? Bah, pas, pas teus ar volotenn, stopañ anezhañ a-raok ha goude... Mais stopiñ a rez anezhañ Ya. e-giz-se? Ya. Ha war-lerc'h e kasez anezhañ? Ya, e-giz-se ha goude e-giz-se. Mat eo? Ya, mat-tre. Neuze graet vo slalomoù. Ok. Neuze lakaat Sikour po? Non, mat eo. Te eo ar gourdonerez. Neuze diskouez din, ya. Ar memes tra war ar c'hostez, ar volotenn. Ok. E-giz-se, goude e-giz-se. Ah. Cheñchet vez kostez. Ok, mont o vont da glask. Setu mont a ran dre aze. Hop, on a ra rebet Non Bon, klask a ran en-dro. Goustadik? Ya. Ok. Ya, mais... Ya. Ah, chaud. N'eus ket droit da cheñch troad d'ober e-giz-se. Bah, evel peus c'hoant, mais aesoc'h eo pa vez cheñchet. Tadam! Bah, setu mat-tre. Ah, trugarez. War-lerc'h? Ah, bremañ, bah, desket vo sachañ 'barzh ar pal. Penaos lakaat Ok. ar pal. Gell a rez sachañ e-giz-se pe Ya. aze. Aze? Ya. Ok. Bah ya, bah mat-tre. Mat eo. Mais ma gorrek eo quoi. Oh ya, mais mont a ra. Ok. Ha klask a ran gant beg an troad, Ya. mais pas, pas ar beg tout. Ba Hag ar un c'host. tamm, ya, setu. Ya. Ok. Ouh Ya, Ouais, kalz kreñfoc'h eo. ya, setu. Pas tout. Ouah Parce qu'il vez poan. Non, nemet ar volotenn eo. Neuze postud disheñvel a zo, aze n'eus ar gaol, neuze an diwaller, hag en tu all, evit mont da lakaat palioù, an tager. Ha peseurt post 'maout-te? Me on tager evit lakaat. Tagerez. Palioù, ya, tager. Barrek out? Ya, ma, ma de. A-walc'h, dreist. Bon, ha neuze da soñj mont prest da c'hoari gant da skipailh? Ba ya. Ba klasket vo. Ba klaskomp neuze. Kont din penaos 'peus bet c'hoant da gregiñ gant ar mell-droad? Ba oan oc'h ober kalz a mell-droad er porzh hag ba c'hoant 'moa da d'ober me er c'hlub. Pa oan bihan, enfin pa oan er skol, er skolaj, ne oa nemet paotred o c'hoari mell-droad, ne gredan ket, met merc'hed a zo bremañ? Ba ya, ba er c'hlub zo gant merc'hed hag ba er porzh ivez oa ma mignonezed o c'hoari. Ba mat-tre, cheñchet eo an traoù. Ha graet 'peus krogadoù neuze? Ba ober a ran pep disadorn krogadoù ar mintin. Bet out o c'hoari pell neuze? Ba ket c'hoazh met ar c'hlub pa oan ket c'hoazh amañ zo bet da Dol, da Sant-Maloù. Ah ya, memes tra. Neuze, c'hoant 'peus da genderc'hel? Ya. Ya? Ya, atav. Ya, ba barrek out, hein. Attends, deuet eo brav ganit. Mignonezed 'peus neuze 'barzh ar skipailh? Ya, kalz. Kalz. C'hoari a reor er-maez? Non, begur n'int ket 'barzh ma 'barzh ma skolaj neuze ba... Ya, ba mod-se 'peus mignoned er-maez? Ya, setu. Gortoz. Unan. Ah. Unan, daou. Ah bon. Neuze, gall a ran pleustriñ ganeoc'h? Kemer perzh ar skipailh ha tout? Marteze e vo ret dit pleustriñ c'hoazh. Hein. Ya. Kenavo! Kenavo! Pleustriñ. Mat, tudoù, echu an abadenn evit hirio. Ne chom nemet din da bleustriñ bremañ. A-benn nebeut evit an abadenn all, ha beaucoup de trouz!